proverbe dit, as-tu vu un homme habile dans son travail? Il se tiendra devant des rois, il ne se tiendra pas devant des hommes ordinaires. Parce que c'est un travailleur diligent, proactif, créatif et capable de terminer un travail excellemment. Notre invité de ce nouveau numéro est chevalier dans l'ordre de mérite de la nation par décret présidentiel, ambassadeur des cuisiniers d'Afrique centrale, médaillé d'or à la Coupe du monde de la cuisine, master chef et ambassadeur des Soft Power Days, des ateliers citoyens du Congo. En plus d'être chef cuisinier, il est promoteur d'un institut gastronomique dans lequel il transmet son savoir-faire afin que d'autres jeunes comme lui puissent trouver leur voie. Il s'appelle Madjou Nukasha, connu sous le patronyme de chef Madjou. Comment a-t-il fait pour exceller dans la cuisine? Quels ont été ses débuts dans cette aventure qui lui a fait découvrir les pays du monde? Qu'est-ce qui fait de sa cuisine une cuisine particulière? Allons à la découverte de ce chef cuisinier qui nous donnera les secrets et les rouillages de son métier. Attachez vos tabliers car nos papilles seront soumis à rude épreuve. Chef Madjou, bonsoir. Bonsoir. Comment vous allez? Je vais bien, merci. Merci. Donc, c'est un plaisir pour nous de vous recevoir pour ce nouveau numéro et nous croyons que votre passage suscitera encore plus de vocation pour ces jeunes-là qui hésitent encore à faire de la cuisine un métier. Donc, chef Madjou, en l'entame, nous aimerions savoir qu'est-ce qui vous a poussé ou bien comment vous êtes arrivé à être cuisinier? D'abord, pour moi, la cuisine, c'est pas un métier, c'est une passion. Et je le fais avec beaucoup d'amour. Au début, c'était pour survivre, en fait. Au début, on se disait, je veux faire la cuisine parce que peut-être j'aurai une opportunité, peut-être pour sortir de la pauvreté. Mais après, au fur et à mesure qu'on a commencé à faire la cuisine, on est tombé amoureux. Et on s'est donné, à 1000%. Et voilà le résultat. Après, il y a beaucoup d'appréhension dans ce métier qui se dit beaucoup plus féminin. Est-ce que vous avez reçu des stéréotypes de genre? Oui, il y a des gens qui m'ont dit que c'était un métier de femme, que c'était pas un bon métier. Il y a toujours des gens qui sont là pour décourager. Mais moi, je les ai pas écoutés. J'ai continué avec ma vision et jusqu'à aujourd'hui. Et ces mêmes personnes aujourd'hui veulent faire la cuisine. Incroyable, mais vrai. Vous avez parlé de vision et est-ce qu'on peut savoir tout justement qu'est-ce qui vous a motivé à choisir la gastronomie et en particulier celle, la gastronomie congolaise? J'ai constaté que la cuisine congolaise n'était pas assez valorisée, la cuisine africaine. Et raison pour laquelle je me disais fallait que je fasse quelque chose. La plupart des chefs cuisiniers que je voyais, quand je les posais les questions, ils me disaient je fais la cuisine européenne, je fais la cuisine française, je fais la cuisine italienne. Et il n'y avait pas vraiment des gens qui faisaient la cuisine congolaise. Il y en avait, mais il n'y avait pas assez. Et il y avait le besoin, raison pour laquelle je me suis lancé. J'ai commencé à travailler sur les produits locaux. Et c'est ces produits qui m'ont ramené au sommet. Oui, on peut très bien voir que vous êtes en train d'exceller dans ce métier. D'ailleurs, vous êtes l'ambassadeur des chefs cuisiniers d'Afrique. Vous êtes chevalier dans l'ordre de mérite de la nation par décret présidentiel et vous êtes ambassadeur aussi des Soft Power Days. Est-ce qu'on peut savoir aujourd'hui comment vous avez procédé, comment vous avez fait, ou bien quels sont vos secrets? Mon secret, c'est de travailler. Je travaille dur. Comme je le dis toujours, rien ne tombe du ciel. Tout ce qui tombe du ciel, c'est la pluie. Le reste, on doit se battre pour avoir. Donc, je travaille dur. Je travaille dur pour avoir ce niveau et je veux pas lâcher. Et je crois aussi que les efforts qu'on fait pour réussir ne sont jamais perdus. Donc, je travaille nuit et jour. Ben, le travail que je fais, les gens ne le voient pas. Ils voient seulement le résultat. Mais c'est un fruit de beaucoup de travail. Et comment ça s'est passé? Vous avez eu à suivre des formations? J'ai fait une formation en cuisine, pâtisserie, restauration, une formation financée par la Banque mondiale avec le projet PDCE. Je me rendais compte que j'avais vraiment besoin de cette formation-là et j'avais pas d'autre choix. Du coup, quand on m'a parlé de cette formation, j'ai commencé à faire la formation. Je me suis donné à 1000%. J'ai mis le cœur, j'ai mis l'estomac, j'ai mis les poumons. Je me suis donné parce que ma vie en dépendait. Et aujourd'hui, je peux qu'être fier. Et on sait que les cuisiniers, il y en a beaucoup, hein? Il y en a plein, que ce soit au Congo, que ce soit dans le monde entier. Et s'il faut parler de la particularité du chef Madjou, qu'est-ce qui fait la particularité de la cuisine du chef Madjou? Ma particularité, c'est que je travaille avec la cuisine congolaise et comme on dit, nous, dans la cuisine, on dit que la nourriture soit un médicament. Moi, je travaille et je soigne aussi les passionnés, en fait. Parce qu'aujourd'hui, quels que soient les produits que tu bois quand tu es malade, si ton alimentation n'est pas équilibrée, le taux est multiplié par 0. Donc moi, je pousse aux Congolais de manger bio et naturel. Et le naturel, il est mieux.
Et dans ce que je fais, il n'y a pas d'artificiel. Je n'utilise pas du cube magie, j'utilise rien du tout. Moi, j'utilise que les produits locaux, bio, naturels. Et ça marche. Ok. Et aussi, il y a ce côté, on dit que la cuisine au Congo, ça n'apporte rien de bon. Qu'est-ce que vous pensez de cette assertion? Moi, je pense qu'il n'y a pas de saut métier à que soit homme. Et la cuisine m'a tout donné. Hein. Je peux dire que la cuisine m'a donné le respect. La cuisine m'a donné la notoriété. La cuisine m'a donné tout ce que j'ai aujourd'hui. Je ne suis pas ce que je voulais être, mais je ne suis plus ce que j'étais. Et comme je le dis, j'ai pas eu la chance j'ai pas choisi d'être cuisinier, j'ai eu la chance. Et j'en suis fier. C'est très bien d'être fier. Et s'il faut parler de termes d'avantages, quels sont les avantages aujourd'hui d'être cuisinier au Congo, selon vous? L'avantage d'être cuisinier au Congo, d'abord, comme je dis, la cuisine, c'est un métier qui demande beaucoup d'amour. Tu peux pas être méchant et tu fais la cuisine, c'est pas possible. Et donc, l'avantage d'être cuisinier aujourd'hui, la cuisine m'a ouvert beaucoup de portes, ça m'a donné beaucoup d'opportunités. Et j'ai voyagé, moi, j'ai fait beaucoup de voyages. Je suis arrivé en Italie, j'ai fait plusieurs fois la Russie, je suis parti en France, j'ai fait plusieurs fois la Tunisie, plusieurs fois la Côte d'Ivoire, j'ai fait le Bénin. En tout cas, la cuisine m'a fait visiter plusieurs pays. Et je pense que quand on fait un travail avec amour, on se donne à 1000%, le résultat est toujours positif. Et vous avez dit, vous l'avez dit tout à l'heure, vous avez fait pas mal de pays. Mais est-ce que de toutes ces aventures, on peut savoir au moins laquelle de ces aventures qui vous a plus tenu, bien qui vous tient le plus, bien qui a fait aujourd'hui du chef Madu le haut niveau que vous êtes, qui vous a emmené au haut niveau que vous êtes aujourd'hui, Bon, parmi tout ça. mais moi, je pense qu'on on n'oublie jamais d'où on vient. Et la première, ce qui m'a vraiment rehaussé au niveau, c'était lors de lorsque j'ai participé au festival panafricain de la gastronomie qui s'est passé au Bénin. C'était un coup de pouce. Et après, les portes se sont ouvertes. J'ai été sponsorisé par les ACC je tiens à remercier. Je pense que s'ils n'étaient pas là, ça allait être très compliqué parce qu'en ce moment-là, j'avais vraiment besoin d'un soutien. Il y a des moments où on est au fond d'un trou Enfin, et on a on veut besoin vraiment que d'aide, quelqu'un oui. et les ACC étaient là, ils m'ont soutenu. Et là, je peux jamais l'oublier. Et je serai reconnaissant toute ma vie. Et la Russie, au championnat mondial de la gastronomie, c'était le plus beau jour de ma vie. Ce jour-là, j'avais envie de crier, j'avais envie de sauter, j'avais envie de rire, en fait, c'était un sentiment que je peux pas décrire. Oui. Et c'était incroyable. Ça fait plaisir de gagner avec le drapeau congolais. Tout à l'heure, vous avez souligné les ACC, qui n'est autre que les ateliers citoyens du Congo. Vous êtes ambassadeur des Soft Power Days. Est-ce que vous pouvez nous parler de cela? Ça consiste à quoi? Et en tant qu'ambassadeur, qu'est-ce que vous faites au juste? Le soft power day, c'est valoriser la culture congolaise. Et moi, dans mon domaine, je valorise la culture avec la gastronomie. Et donc, je fais la cuisine congolaise, mais revisitée. Je fais le sakasaka royal, je fais le maboko foui, je fais le poisson de douce à la nage, je fais les miettes de poisson salé à la purée de légumes au jardin d'Éden, je fais le gâteau maboké. Je fais la cuisine congolaise. Le soft power day, pour moi, c'est valoriser la cuisine congolaise, être le miroir de cette cuisine-là. Et aujourd'hui, est-ce que vous croyez que la cuisine congolaise, elle évolue? Oui, je pense qu'elle évolue lentement mais sûrement. Lentement, mais sûrement. Et vous, en tant que cuisinier, vous avez cette charge-là de ramener la cuisine congolaise très haut. Donc, chef Madu, nous aimons parler un peu de vos inspirations parce que vous avez à votre disposition, vous avez fabriqué un vin à base de feu de bissap, qui n'est autre que Chevalier d'Or. D'où vous est venue cette inspiration de fabriquer ce vin-là? Le vin Chevalier d'Or, c'est un vin que l'idée m'est venue pendant le confinement. Moi, j'ai toujours transformé mes difficultés en opportunités. J'étais victime d'un vol, je ne savais pas ce que j'allais faire. Et j'ai dit, je dois travailler sur un produit qui peut me rehausser. Et du coup, j'ai commencé à travailler sur le vin rouge. Euh, j'ai fait beaucoup d'échecs jusqu'à ce que j'ai réussi à embouteiller avec des critiques, des encouragements, avec des reproches. J'ai quand même amélioré mon vin. Aujourd'hui, je suis très fier. Une fois, quand j'ai eu ce produit-là, quand j'ai fini de faire tout ce qu'il fallait, j'étais en larmes. Ce jour-là, j'ai dormi avec la bouteille sur mon lit. C'était un sentiment accompli. Vous voyez, ça fait plaisir lorsqu'on réussit un challenge. Et Oui. ça renforce Oui. et ça donne encore la confiance en soi. Donc, c'est un vin rouge fait à base du bissap. Je l'ai ramené en Italie, je l'ai ramené en France, à Paris, je l'ai ramené en Russie. Et
voilà. Aujourd'hui, mon plus grand rêve, c'est que ce vin-là soit international. Et moi, je suis sûr que dans les années à venir, ça sera la plus grande marque de vin africain qui va tutoyer le monde. C'est une très belle chose. Et le vin au Congo, on le retrouve où, Le vin, on juste? le retrouve au marché Total, on le retrouve à Mongali, on le retrouve à Mukondo, on le retrouve un peu partout. D'accord. Là, dans les caves où on vend le vin. D'accord. Vous avez parlé des difficultés. On sait très bien que le chemin de la réussite, il est toujours plein d'embûches, plein de difficultés. Est-ce que vous pouvez nous parler en bref de ces difficultés et comment vous avez fait pour surmonter cela? Moi, je pense que rien n'est facile dans la vie et je rencontre des difficultés que tous les Congolais rencontrent. J'ai pas envie de dire cela, euh, mais moi, je pense que ma plus grande force, c'est mon mental, en fait. Ma plus grande force, c'est mon mental. Je n'abandonne jamais. Et moi, j'ai appris dans la souffrance, parfois dans l'humiliation. Mhm. Et cela m'a forgé et me permet aujourd'hui de supporter tous les obstacles que j'arrive à avoir sur ma route. Mais sinon, je pense que je rencontre toutes les difficultés, mais le problème, c'est le mental. Je n'abandonne jamais. Et la seule chose qui tombe du ciel, c'est la pluie d'abord. Donc, je sais que je dois me battre pour réaliser mes rêves. C'est très bien d'ailleurs réaliser ces rêves. Et j'aimerais savoir dans votre métier comment ça se passe. Est-ce que vous travaillez en solo ou bien vous avez toute une équipe avec laquelle vous travaillez? J'ai une équipe de 10 personnes, nous travaillons, et qui m'accompagnent. Ensemble, on est plus fort. Et je suis aussi le président de la Fédération des cuisines du Congo. Là-bas aussi, je suis le responsable. On a un bureau et une communauté. Et je suis le président le vice-président au niveau africain. Et je suis l'ambassadeur des cuisines d'Afrique centrale. Donc, ensemble, on peut faire des grandes choses. Seul, on peut évoluer, mais ensemble, on peut faire des grandes choses. Seul on peut évoluer, ensemble on peut faire des grandes choses. Justement, vous avez un institut de gastronomie où vous avez déjà formé jusqu'à ce jour plus de 4000 jeunes Congolais. Est-ce que vous pouvez nous parler de cet institut? Comment ça se passe, l'intégration et voilà. Nous avons formé plusieurs personnes. La cuisine, on forme en cuisine, en pâtisserie, en restauration, en décoration. Euh, Après la formation, les apprenants bénéficient des stages dans les hôtels. Nous avons plusieurs partenaires, parmi Olympique Palace, l'Assiette, Ok. Pefaco Hotel, ils sont nombreux. Et après le stage, ils sont divisés en deux. Il y a ceux qui optent pour l'auto-emploi et puis optent pour l'emploi salarié. Ceux qui optent pour l'auto-emploi, ils sont directement envoyés chez nos partenaires on les apprend à faire le business plan, on les apprend à commencer des petits business. Moi, je me dis toujours que on commence toujours petit pour grandir. Et pour d'autres, on les trouve l'emploi parce que nous sommes partenaires avec plusieurs personnes qui nous appellent pour l'emploi. Donc, 60% de nos emplois, de ceux qu'on forme ont trouvé l'emploi et d'autres personnes qu'on forme pour être des entrepreneurs. Et mis à part le centre de formation ainsi que le vin à base de Bissap, est-ce que vous avez des projets, d'autres projets en Comme je vue? dis, le rêve, c'est gratuit. Euh, Quand j'ai le temps, je rêve grand. Et mon plus grand rêve, c'est de créer un temple dédié à la gastronomie congolaise où nous allons valoriser la cuisine congolaise de la ferme à l'assiette. Donc, l'idée, c'était que la personne arrivée dans ce temple-là, qu'il mange et qu'il boit congolais, raison pour laquelle on a créé le vin rouge qui accompagne ces plats. Parce que, et puis, euh, dans ce temple-là, il y aura un laboratoire et puis il y aura un studio où nous allons promouvoir la gastronomie congolaise. Mon but, c'est que la cuisine congolaise et ses cuisiniers soient valorisés et respectés. Et qu'est-ce qui reste à faire pour que cette cuisine congolaise-là puisse avoir un bon regard? Parce qu'il faut savoir que on se dit que la cuisine congolaise, entre parenthèses, Moi, je pense que la charité bien ordonnée commence par soi-même. Et si on arrive à valoriser d'autres cuisines, on oublie la nôtre, ça ne sera pas une bonne chose. Et pour que la cuisine congolaise soit vue de tous, je pense que on doit prendre conscience. Et moi, j'ai déjà pris conscience. Et il y a beaucoup d'autres personnes qui ont pris conscience. Et moi, je suis positif. Je pense que dans les années à venir, la cuisine congolaise va s'asseoir sur la table des plus grandes cuisines. par la même occasion, qu'est-ce que vous pouvez dire à ces milliers de personnes ou à ces jeunes qui vous suivent actuellement, qui hésitent encore jusque-là à se lancer
dans le métier de la cuisine? Ben, comme je disais, la cuisine m'a tout donné. J'ai pas choisi d'être cuisinier, mais j'ai eu la chance. Et je pense que je demande aux jeunes Congolais de se lancer dans la gastronomie. Je pense que ça sera, ils vont pas regretter cette décision-là. Ils seront heureux parce que la cuisine a beaucoup d'opportunités. Moi, je pense que les années qui vont suivre, la cuisine congolaise va vraiment évoluer et on a besoin des acteurs, des gens qui vont travailler pour cette gastronomie-là. Et donc, je les appelle à rejoindre, à faire chemin ensemble avec moi. Je pense qu'ils seront heureux. Et pour les gens, par exemple, qui veulent intégrer le centre, qui veulent faire la formation, comment faire pour vous rejoindre, pour intégrer votre centre de formation? Notre centre de formation, l'inscription, on paie juste l'inscription puis on commence la formation. Nous sommes situés au Pont du Dieu et à Bakongo. Au Pont du Dieu, nous sommes sur l'avenue Fulbert-Hulot numéro 1. Pour les inscriptions, mon numéro c'est le 06, le 813, le 30, le 06. Le 06 813 30 06. Ils pourront appeler pour avoir plus d'informations. Nous allons déjà au terme de notre conversation. Est-ce que le chef Madu a un modèle? Vous avez un modèle qui vous inspire? Oui, j'ai des modèles. Bon, dans la gastronomie, je veux vraiment apporter ma touche. Raison pour laquelle la plupart de mes plats que je fais, c'est original. Mais dans la vie, dans la vue en général, mon modèle, c'est pas un cuisinier en fait. C'est Nelson Mandela. Oh. Nelson Mandela, c'est très bien. C'est toujours important d'avoir des modèles dans la vie parce qu'il faut toujours s'inspirer du modèle des autres. Donc, merci, chef Madjou. Ça a été un plaisir. Et nous croyons que votre passage, comme nous l'avons dit, va susciter beaucoup d'interactions pour ces gens-là qui hésitent encore à se lancer dans la cuisine. Merci. D'accord, merci. Le poulet à la moimbe. J'abandonne jamais. J'aurais dû commencer la cuisine plus tôt. La détermination, l'envie de réussir, je n'abandonne pas, je suis discipliné et je travaille dur. L'émietté de poisson salé, la purée de légumes au jardin de terre. Voilà, c'était donc le chef Madjou Moukassa. Pour ceux qui viennent de nous découvrir, nous sommes AGI TV et cette émission, c'est AGI Reçoit. Nous recevons des hommes et des femmes qui peuvent impacter de par leur parcours. Merci de nous avoir suivis et on se dit à très bientôt.